Bogus, Duo Nootslaag, de winnaar van CMC Alive 2014. En det beteikent det de wisselbeker weer nao Bogus geit. Minse van Duo Nootslaag, kóm gauw nao bove. Kóm nao bove de bühne op en laot uch heure, want geer gaot dao det leedje natuurlik nog ein kier bringe. Sjitterend, alweer eine beker nao Bogus. Es die manne dalik 't podium opkómme en veer heure de meziek al, dan wil ich ein daverend applaus vanoet de zaal. Jurylede, hartstikke bedank veur deze onnoemelik meujelike taak. 't Is hiel lestig óm te jurere, want alle leedjes zeen natuurlik good. Edere artiest verdient zien waardering. Ich wil dan ouch alle artieste noe alvas bedanke det ze zich höbbe ingesjreve, det ze höbbe mitgedaon. Sjitterend, want zónger artieste kins se neet zoe'n evenement haoje. Hie zeen ze. Duo Nootslaag oet Bogus, winnaar CMC Alive TV 2014. Gaef ze ein daverend applaus. Kevin, dae geit uch de trofee oetreike. De CMC Alive trofee 2014. Haoj 'm in 't oug. Gaef 'm ein sjoon plekske thoes. Effe veur de fotograaf. En dan wille veer ouch nog hiel effekes de wisselbeker gaon oetreike. En veer höbbe beslaote det de winnaar van 't veurig jaor, dae kump oet Bogus, det de winnaar van 't veurig jaor de wisselbeker geit oetreike. Hae blief in 't eige dörp, jónges. Laot ze mer nao veure kómme, de Siciliaanse blaosmaffia, Lucien en de meide. En hae haet de wisselbeker veur uch. En hae geit 'r aan uch euverhandige. Lucien, de wisselbeker veur de manne van Duo Nootslaag. Neet zenuwechtig waere, jónges. Same vashawwe. Doog det ding omhoog veur de foto. Oké. Geer kómp d'r natuurlik neet óngeroet óm 't leedje nog ein kier te zinge. Ich wil det de ganse zaal mit geit doon. Zit geer d'r klaor veur? Ron haet de meziek klaorstaon. Jurylede bedank. Kevin van de Bokkeriejers bedank en zien adjudante. 't Podium is veur Duo Nootslaag. Pak dich in de erm, veur junt 't sjoenkele, veur junt beginne. Laot mer kómme. En sjoenkele! Sjtèl uch allenui veerdig, haoj uch ins paraat. 't Dörp is vol mit laeve, 't Haddebos gewaad. Pak uch noe tsezame en loester nao 't leed. Blief neet langer zitse en jut mit ós mit. De Jumperdaag! Limburg! Hey! Sjtèl uch allenui veerdig, haoj uch ins paraat. 't Dörp is vol mit laeve, 't Haddebos gewaad. Pak uch noe tsezame en loester nao 't leed. Blief neet langer zitse en jut mit ós mit. Veer junt noe danse, laot ós danse. In polonaise op de maat. Euveral die sjoen verkleide, jóng, 't weurt ein bombenaat. De sjoenste tied is carnaval, veur junt is dae veurbie. Sjpas en vuur dan euveral, de sjtèl in ein rie. Sjteek de erm gans omhoeg, iech rechs en dan nao links. Sjoenkel dan nao opera, terwijl ze mit ós zingk. Veer junt noe danse, laot ós danse. In polonaise op de maat. Euveral die sjoen verkleide, jóng, 't weurt ein bombenaat. Veer junt noe danse, laot ós danse. In polonaise op de maat. Euveral die sjoen verkleide, jóng, 't weurt ein bombenaat. Sjoenkele! Links, rechs, links, rechs. Kóm, links, rechs, laot uch zieë. En veer junt ladde. Mit z'n alle. Ja, la, la, la. Ja, la, la, la. Ja, la, la, la. Ja, la, la, la. Jekke die tsezame viere, in ós dörp, dao is 't los. Jinge die 't nog kan kiere, want de welt is noe van ós. Veer junt noe danse. Polonaise, ein Polonaise op de maat. Euveral die sjoen verkleide, jóng mit weddingbombenaat. Wol je noe danse, laot ós danse, ein Polonaise op de maat. Euveral die sjoen verkleide, jóng mit weddingbombenaat. Limburg! Hallo! En daoveur ein applaus veur Duo Nootgelaat oet Bóches. Sjitterend, jónges. Proficiat. En daomit kómme v'r dan aan 't einde van deze geweldige aovend mit eine sjitterende winnaar, CMC Live Trofee 2014. V'r gaon aafsjeid van uch numme. V'r höbbe 't nogmaals sjitterend gevónje det geer in zoe'n grote getale hie aanwezig zeet gewaes. De winnaars gefeliciteerd. Alle minse höbbe ein compliment verdeend. Ich zeen uch gaer trök volgend jaor in 30 januari, es ich mich neet vergis, in Oorsbeek veur de derde editie van 't CMC Live Trofee. Minse, hartelik bedank. Ouch de kiekers thoes, det geer zo lang aan de televisie höb blieve zitte. Höb geer stekskes gemis in deze oetzending? Gein probleem, want 't wuuert de ganse daag vandaag herhaald. Sjoenen daag nog, sjoenen aovend veur de luuj die hie zeen. En ich haop, ich haop ech tot ein volgende kier. Hartstikke bedank allemaol. Dank uch.